วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับเป็นผู้ชายจริงๆแล้วเนี่ยต้องตอบถึงใช้คำว่าผู้หญิงเนี่ยนะครับกับคุณหมอเนี่ยก็มันจอยจากปีของผู้หญิงที่เป็นซีอีโอเนี่ยได้ประมาณสัก4-5 เดือนเราก็มีความมุ่งมั่นมากๆที่จะพลิกนิคุชาจากอีกหน้าแบบพลิกโฉมชานมไข่มุกในประเทศไทยเราก็เป็นเหตุที่เราต้องเปลี่ยนที่อาคารนะครับที่อยากจะให้ไปเป็นคอนซัลท์เราในมิติต่างๆที่เราอยากจะทำเราเลยมองถึงเรื่องของระบบบอกว่าถ้าเกิดระบบที่มันลงตัวแล้วเนี่ยเรามองว่าวิชาน่าจะไปได้ด้วยเขาเรียกด้วยสตอรี่ของเขาเนี่ยคืออย่างนี้ต้องเราเล่าว่าของสมองเนี่ยมันจะฟื้นมาตั้งแต่แรกตั้งแต่จบจนเราเกิดสิ่งแบบนี้สายเนี่ยมีอยู่ซีวามันมาโดยตลอดเพราะนั้นเราวันไทยของโปรดักต์เขาเนี่ยโปรดักต์เขาถ้าเทียบกับคู่แข่งโดยที่ไม่เข้าข้างตัวเองเราดีด้วยประสบการณ์ทางด้านอาหารที่เราได้ทำเซนส์วิเทสแล้วแต่ที่ดีแต่ทางด้านนี้นะเธอซื้อผมมาดูทางฝั่งการตลาดนะถ้าผมจะรับโปรดักต์ตัวนี้และถ้าโปรดักต์ตัวนั้นไม่ใช่หรือไม่มั่นใจในโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไม่อยากที่จะทำงานต่อแล้วตรงๆเพราะเราอยากเป็นแต่ตรงนี้เนี่ยมาเห็นว่าคุณโดนไปชวนมาแล้วมันมีโอกาสแล้วถ้าเรามีโอกาสปุ๊บแต่เรามาดูมันมีประเด็นปัญหาเลยที่เราจะต้องแก้ไขนะครับด้วยตัวเองบริษัททางด้านพัฒนาธุรกิจทางด้านการตลาดต่างๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งเนี่ยแต่เรามองว่าโอกาสนี้มันเป็นที่ต้องการให้เราทำเพราะที่เราทำเนี่ยต้องทำไม่เหมือนใครการที่ไม่เหมือนใครเนี่ยระบบต้องแน่นก่อนเราถึงได้เห็นว่าที่อาคารเนี่ยน่าจะมีสำหรับเราเราก็เลยเชิญมาเพื่อจะยินดีสักกันว่าเราจะช่วยอะไรกันบ้างในส่วนนี้นะครับที่เราสปอร์ตได้เป็นเรื่องการตลาดชั้นแนวทางอย่างนี้ครับคือการตลาดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงชานมไข่มุกทุกครั้งรู้สึกว่ามันแตกต่างก็คือไข่มุกสิ่งที่มันแตกต่างคือคอนเซ็ปต์นะฮะว่าคุณจะเสนอคอนเซ็ปต์ให้กับผู้บริโภคยังไงที่ให้ผู้บริโภคเห็นแล้วเนี่ยเราแตกต่างคือคุณภาพของโปรดักต์ดีอยู่แล้วถ้าเทียบกันช็อตต่อช็อตไม่เอาแบรนด์มาติดเนี่ยเราชนะเราทำรีเสิร์ชแล้วประมาณเป็นร้อยตัวอย่างเอามาทั้งหมดประมาณ8แบรนด์ในตลาดแต่ถือว่าเป็นแบบแก้วไม่ติดแบรนด์เรียงกันแล้วก็เป็นไบเพจครับเป็นไบเพจแล้วการไบเพจเนี่ยไม่ได้ทำจากแอปเอาซื้อมาจากร้านจริงๆของเราและซื้อร้านจริงๆคู่แข่งแล้วก็มาตัดไบเพจโดยที่ไม่ติดแบรนด์ผลปรากฏว่าแบรนด์มาที่1ของเราชนะแบรนด์พรีเมียมด้วยคือเราขอจะไปเอาไม่เอ่ยนามแล้วก็ด้วยมารยาทเราไม่เอ่ยนามเราติดกันเรามั่นใจว่าโปรดักต์เราแต่ดีในคำว่าชานมไข่มุกนะลูกค้าก็ไม่รู้ว่าที่ชานมไข่มุกดีแล้วคนอื่นไม่ดียังไงถูกไหมคอนเซ็ปต์ของการตลาดอาหารที่เราจะทำให้รู้แต่ว่าแล้วเราจะแก้อะไรบ้างอันนี้นะเราก็เริ่มแต่อันแรกเลยที่เราคุยเนี่ยเราไปดูแก้คือโปรโมชั่นก็เลยดูไปมองที่แก้ทั้งสองโปรโมชั่นเราเนี่ยต้องยอมรับว่าชานมในตลาดไม่มีสแตนดาร์ดใดที่ชัดเจนที่หนึ่งนะครับคำว่าสแตนดาร์ดใดคือคุณภาพสินค้าร้านเด็กทุกอย่างที่องค์ประกอบที่จะนำเสนอให้กับผู้บริโภคสุดท้ายเราเรียกว่าเป็นสินค้าทั้งหมดรวมทั้งโปรดักต์ด้วยซึ่งบางแบรนด์อาจจะไม่คิดแต่ผมมันจะถ้าเป็นแบรนด์เราคิดเด็กก็คือสินค้าเพราะฉะนั้นถ้าคุณมาแล้วเนี่ยคุณเห็นความแตกต่างในจุดแรกถูกไหมครับถ้าพนักงานถ้าเป็นผู้หญิงต้องหน้าสูงสาวสวยโสดแล้วก็สง่าเพราะในแอปแพลนที่ต่างๆของพนักงานของเราปุ๊บเนี่ยถ้าดีแล้วเนี่ยโปรดักต์มันจะอร่อยอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราจะมาเปลี่ยนหน้าผู้ชายอันนี้คือจุดที่ต้องเปลี่ยนก่อนที่เราจะทำมาร์เก็ตติ้งเราคุยกันทุกวันว่าถ้าเกิดธุรกิจดีไม่ได้เราจะไม่ทำมาร์เก็ตติ้งเพราะการทำมาร์เก็ตติ้งเนี่ยเป็นการดึงคนมาดูในสิ่งที่ไม่ดีของคนเองเราต้องเที่ยวซึ่งเราจะคิดออฟคอนเซ็ปต์ another bubble tea brand but how can we make it like not just another bubble tea brand because we have been working with the bubble tea brands and I think they have a different perspective and a different target and different visions and the goals because every different brands have a different ideas how they want to do and our job here is
to make this happen, to make this idea to the reality. So how do we make it? In order to talk about the key ideas, not the ideas, the key overview of this Mikucha brand, I think it is interesting. They are also trying to understand, when we go to the discovery meeting, we also still have a confusing part of what problems do we really need to overcome and what does success look like for our campaigns. เปลี่ยนหมดเลยนะทั้งร้านทั้งคนทั้งคอนเซ็ปต์แล้วเราจะโกต่อไปคือเราให้ลูกค้าเนี่ยคิดตัวเองคือคุณสามารถมาที่ร้านชาลงของเราแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะปรุงชาลงด้วยตัวเองเรามีแซนด์ดัดให้คุณไม่เลือกคุณปรุงด้วยตัวเองอันที่สองเราจะใช้เป็นแบบคุณสามารถจะท็อปปิ้งได้เพราะท็อปปิ้งเราเยอะมากมีมา10-15 ตัวซึ่งแบรนด์อื่นไม่มีแล้วเรานำเข้าทั้งหมดนะครับเรากำลังบอกว่าเรากำลังเสิร์ฟสินค้าที่อินใน first class แต่ใจของนี้เข้าใจครับอันนี้คอนเซ็ปต์ที่เรากำลังจะไปแล้วก็จะแอดออนตัวโปรดักต์ใหม่ๆที่ไปเพื่อที่จะได้เราต้องดูธุรกิจที่ไปกับเราได้อย่างเช่นกินเบอร์รี่อย่างเงี้ยอาหารเพื่อสุขภาพเครื่องดื่มสุขภาพของเราทำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราบอกว่าเห็นเราช้าๆเนี่ยแต่เราไปฟอร์มที่เป็นมิกซ์เจอร์ชั่นใหม่ก็เลยมี CEO น้องใหม่นะครับอันนี้คือทีมเราที่การตลาดคิดแบบนี้ในสเต็ปที่1ใน3 ปีข้างหน้าที่เราจะไปและปีที่4ที่6เนี่ยก็จะไปแบบซึ่งตรงนี้เราคิดว่ามันต้องมีคอนซัลท์ที่จะมาคุยเรื่องอย่างจริงจังก็เป็นที่มาที่เราถามในตลาดมีชามากมายครับคำถามก็คือคนบริโภคนะทำไมต้องมีกุชาก็เป็นเพราะว่ารสชาตินะคะส่วนใหญ่แล้วก็ขึ้นมาจากรสชาติเลยของเราเลยก็คือการขยายเป็นชาตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยจริงๆเราไม่มีการสื่อสารใดๆเลยนะคะสื่อสารให้กับผู้บริโภคได้รับทราบแต่คนที่เข้ามาซื้อเป็นชายเราส่วนใหญ่คือปากต่อปากบอกกันเพื่อเข้ามาซื้อเป็นชายมาจากรสชาติอย่างเดียวเลยค่ะที่เป็นรสชาติที่คนไทยยอมรับแล้วก็ต่างชาติก็ค่อนข้างให้ความสนใจเรื่องคุณภาพด้วยทั้งการควบคุมคุณภาพที่มีความสำคัญอย่างมากๆที่ทำให้เจ้าของแฟรนไชส์คนที่สนใจแฟรนไชส์ดีกว่าเดินเข้ามาหาเราผมสรุปเป็นแบบนี้ก็คือแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยเราพึ่งคุณภาพ product อย่างเดียวเลยเราไม่ได้พึ่งอะไรอย่างอื่นเลยด้วยซ้ำวันนี้เรากำลังขยับขึ้นมาที่จะเริ่มเปลี่ยน operation เพราะ product ไม่ใช่แค่ของที่จะกินแต่คือ environment ที่คุณเห็นบริการที่ได้จากคนที่ทำงานแล้วหลังจากนั้นก็เป็นสเต็ปต่อมาก็คือ marketing หลังจากที่ทุกอย่างมันเซตเทิลแล้วเราต้องการให้ทุกคนในโลกในประเทศได้รู้ว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่เรากำลังจะ deliver ครับเดี๋ยวเสริมคุณหลินที่ CEO นี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มเปิดมิคุชามาจนถึงปัจจุบันก่อนที่ผมจะมาเนี่ยเขาไม่ได้มีการทำการตลาดอย่างจริงจังคือข้อดีคือว่าถ้าเขาทำตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่มีดีก็ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าคนอาจจะไม่พอและแซนด์ดัดไทยเรายังอาจจะไม่นิ่งพอคือมันมีร้านที่ดีมากแฟรนไชส์รายหนึ่งเปิดบาง10 สาขาแล้วกำไรหมดแต่บางรายเนี่ยเปิดมาแล้วเนี่ยคือไม่ใช่ไม่ดีนะดีแต่ดีไม่เท่ากันเข้าใจนะคือความเป็นด้วยดีไม่เท่ากันเนี่ยเวลาลูกค้าไปกินแล้วเกิดสับสนผมคิดว่าแบรนด์นี้มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นมิคุชาเนี่ยต้องการที่จะสร้างความแตกต่างให้กับตัวแบรนด์เองนะครับในทางฝั่งลูกค้าเนี่ยก็คือมิคุชาเนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกสิ่งที่ลูกค้าอยากจะใส่ลงไปในแก้วของตัวเองได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นจุดที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นนะครับที่ลูกค้าสามารถดีไซน์สิ่งที่เราอยากกินได้เองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของที่แตกต่างก็คือเรื่องของแฟรนไชส์ซีเรื่องระบบแฟรนไชส์ซีที่ทางมิคุชาเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะซัพพอร์ตการทำงานของแฟรนไชส์ซีให้ทำงานเป็นระบบมากขึ้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของความง่ายแล้วก็สะดวกสบายในการทำงานของทางแฟรนไชส์ซีเองนะครับเพราะมีระบบตรงนี้มารองรับเนี่ยมันก็ง่ายต่อการทำงานง่ายต่อการสั่งของง่ายต่อทุกอย่างนะครับเรื่องใน corporate strategy ในมุมของการ scale ผมเข้าใจว่าทางนี้ใช้ไอเดียของ franchise ผมไม่แน่ใจว่าอนาคตก็คือจะยังเป็น franchise อยู่ถูกไหมหมายถึง scale ในการใช่ครับหมายถึงวิธีการในการ scale แต่มีร้านบริษัทแม่อยู่นะประมาณสัก 30% เป็นร้านบริษัทแม่และ 70% เป็นแฟรนไชส์
แต่หลักๆคือก็อยากเป็นแฟรนไชส์ทุกคนได้เงินทั้งหมด ก็ผมเสริมนิดนึงเรื่องแฟรนไชส์ก็คือของเราตอนนี้ประมาณ140ถึง150สาขาเนี่ยเป็นแฟรนไชส์ประมาณสัก 80% 90%อันนี้จากนี้ไปเราก็จะขยายทางแฟรนไชส์นะครับแต่เราก็จะมีระบบการคัดเลือกแฟรนไชส์ที่ดีขึ้นนะครับเรามีการคัดด้วยระบบ 4C ก็คืออันแรกก็คือคาแรคเตอร์ของแฟรนไชส์ต้องเข้ากับวัฒนธรรมของมิคุชะได้นะครับอันที่2ก็คือเรื่องของ capability ของแฟรนไชส์ซีต้องสามารถบริหารจัดการร้านเราได้นะครับอันที่3ก็คือเรื่องของ capital นะครับก็ต้องมีวงเงินพอที่จะลงทุนเราได้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ condition เขาต้องรับเงื่อนไขของแฟรนไชส์นะครับนั้นถ้าเรามีระบบการรีคูดแฟรนไชส์ซีที่ดีแล้วอันที่2ก็คือเราจะมีการเรื่องของการเทรนนิ่งนะจากนี้ไปเราจะมีการเทรนแล้วก็จะมีเทรนรายเก่าแล้วก็เทรนนิ่งรายใหม่นะครับแล้วเราจะบัชอัพตลอดเวลาให้เขาสามารถที่จะดำเนินเรื่องของ operation ได้นะเพราะเราก็จะมีทั้งเรื่องของการและก็การเทรน เรื่องแฟรนไชส์ครับผมอยากจะมีอีกคำถามหนึ่งก็คือทุกวันนี้คือเขาเหมือนกับเรามีโลเคชันเรามีอะไรอยู่แล้วไป propose หรือว่าในทางกลับกันก็คือเขาเข้ามา propose โลเคชันกับเราแล้วเราไปศึกษายังไงหรือว่าเรายังโฟกัสที่ 4C นี่แหละครับ คืออย่างนี้ครับคนเดินเข้ามาเราเนี่ยมีหลายประเภทบางคนนะครับมีโลเคชันนะครับไม่มีความสามารถอันนี้เราเทรนนิ่งนะครับบางคนมามีโลเคชันมีเงินทุนไม่มีโลเคชันไม่มีความสามารถอันนี้เราทีเป็นแลนด์ล็อกเราขอเช่าครับแต่ถ้าใครมีครบทุกอย่างโอเคเลยครับแต่ถ้าบางคนไม่มีโลเคชันเราก็มีฝ่ายโลเคชันซึ่งหาโลเคชันให้นะครับแล้วฝ่ายแฟรนไชส์ก็จะทำหน้าที่รีคูดเสร็จแล้วเราก็เอามาแมทช์กันงั้นก็วันนี้ผมคิดว่าจะประมาณนี้ก่อนคือน่าจะเห็นภาพรวมแล้วก็เข้าใจว่าทางนี้คิดอะไรหรือว่ามีโรดแมปกำลังเดินทางเป็นยังไงบ้างอยู่ครับแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะเอาพิชที่เป็นไอเดียที่เราคิดว่าน่าจะส่งเสริมกับทางเนี้ยมาแสดงให้ดูครับขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณครับโอเคครับ ผมคิดว่าแบรนด์มิคุชาต้องการความแตกต่าง differentiate เนื่องจากตัวแฟรนไชส์เนี่ยมันก็มีผมเข้าใจว่าหลายคนก็ใช้โมเดลแฟรนไชส์ขายกันหลายคนนะครับทีนี้มิคุชาเนี่ยผมเข้าใจว่าเขามี Data เขามีจำนวนสาขาที่มากพอที่จะสร้าง Data ขึ้นมาได้แล้วด้วยความคิด2ประเด็นหลักของเขาคือ Creative กับ Innovative อันเนี้ยผมคิดว่าเราสามารถสร้าง Product Back End บางอย่างที่จะทำให้เรื่อง2อย่างนี้คือคอนเซ็ปต์2อย่างนี้ของมิคุชาเด่นขึ้นมาได้แล้วก็นอกจากนี้ไอตัวสิ่งที่เราเสนอขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่สร้างความโดดเด่นแต่มันกำลังจะสร้าง competitive advantage ให้กับตัวมิคุชาด้วย Mikucha. So this is another bubble tea brand again. But the thing is different. As you can see, the price point. Mikucha is not in the premium and in the expensive price point side, but they are targeting to the mass, young, like high school students, the university students, especially. And then as well as they have plenty of the flavors and do-it-yourself things and kind of quite variety of flavors and things. And also they are expanding aggressively. They are trying to recruit the franchisees. The model is through the franchises. They would like to own like now there's over 100 branches, and then it goes to thousands, 10,000, so something like that all over the world. So that we can think about this brand as like the 7-Eleven. So every corner, everywhere, they want to be there. So yeah, this is the moment. And then after I discovered and diagnosed about the discovery section, and then we found out that they have a problem in the targeting. They would like to talk this brand as the convenience brand. It is like not just a bubble tea. They are not selling the bubble tea. They are actually would like to sell the empowerment and at the same time like a creative brand. Or they would like to make it more pop. So using the now as you can see, it's just another one because the colors, the things that we are using is not just it's ordinary. It's same as the other bubble tea brands. They have a vision to change like a pop color, like a new, the brand as
as for the consumer to consume and think this brand as a creative brand. So this is their vision, and that's why they meet with us and for this transformation journey. So what is the target audience or target market, or who are they really targeting towards this? Do we call this rebranding? Do we call this campaign? Do we call this just a advertising push? Or what is the project title kind of like? Okay, the first question is about the targeting. So they are trying to recruit the younger people, like the high school students, not even the university students. They really would like to get the high school students. So this is what they are targeting for. But now at that moment, it's like the first jobber and as well as the university students are there. There are a lot of schools, so they are strategically locate their outlets near the schools, and as well as they would like to expand through the franchise model. So this is your first question. And for the second question is what we are going to do. Actually, we haven't said that what we are going to do yet, but they are thinking to change the perspective of the brand to be stand out in the bubble tea industry. In delivering this concept, it is very important to keep the brand's value, which is young, energetic, fun. And with our new approach of communicating with the new TVC, I also see the resemblance of the happiness, the delivery. The delivery is all about the journey, the moments, the different moments that you have. So even I very like the idea of like we will capture several moments that can and that could happen while you are buying the tea, but at the same time you save time and you also can do some other works. And the method that we are delivering is more like a musical. So I think majority of the TVZ do not touch the musical area part because it's complicated once. So when you talk about referencing with the 7-Eleven, so there's one core value of 7-Eleven. The reason why they're very successful with the old franchises is because they are selling convenience, because it's a convenience store. So I was thinking, since they are focusing mainly for the universities, high school kids, all the young generation, the shop itself has to orientate around that lifestyle and offer the services that they would need. Let's say, I'm thinking out loud again. Okay. Let's say like printers, printing services, study areas, like fast internet, and that university students, what they would need, like a group share, study areas, things like that. So we have to list down all those items and then put it into a franchise model. So all the new franchisees has to come up with those kind of items to cater that specific market. Then I think with that model, we rebrand everything. And I think we can push for both the target market and also for the franchisees to lock in, to have the simple effect like 7-Eleven. I like the idea actually. So not just for you come up with the whole new package idea, then you would like to package up the franchise model, the outlet style. We come up with the idea of changing the whole outlets to be the student center, to be the that kind of a package. Actually, I think we can propose this idea. Yeah. Right. I understand that their target audience is not only the consumers but also the franchisees as well, right? Yeah. So as part of the campaign, why don't we create some content that can attract the attention instantly, both the consumers as well as the franchisees as well. That can be part of the campaign as well. Some of the contents that we can create on social medias that can go viral all over the country. So as for I think what are the key elements that the franchisees they are looking for when they buy the franchise? So that is the question actually, and we need to fulfill to attract that franchisees. They're looking for the two key things. Sure. One is about the brand. So how much fan they have, or how valuable the brand is. So the brand itself. So that's what they are buying for. And another one is the process for the back end, how good the system is, how supportive you are, and that kind of thing. So these two things,
I think the franchisees are looking for. At the end of the day, we're making sure that everyone, the stakeholders, everyone, the business partners, franchisees, and as well as the end user, like the consumers, to be happy to associate with this brand. How can we get franchisees to look at this particular campaign and see, I'm interested in this. I'm interested in actually partnering up with them. I think one of the things that franchisee wants to look at, first of all, is in terms of creative, of course, one, we have to show the various bubble tea. And right now we want to think of these three subjects, which are the franchisees, the customer, and then of course the people that are actually looking at this ad. We want to look at these three and want to show how these three are actually part of the Mikucha family. For the Mikucha project, one of the biggest challenges that I already see as a person who is in the advertising field is that we're not really directly targeting the customer. We are targeting the customer, but we're also targeting the franchisees. So the type of communication that we have to go through is a little bit going to be different. Like we cannot, we can, but we cannot really like focus towards the customer too much. We have to focus some of it towards the franchisee as well. So that kind of challenge really put us in this kind of frame that we have to really target, so that brief is met for the client as well. It's not just an iced tea shop. It's a convenient, but it's not a convenience store. It's convenience for a lifestyle. We focus only for those students, and then what are the necessities, services that we can provide, and we put it. So for the franchisees, the profit is only from the drink, and it's all around. He can make money. And then one question that I have is, would this brand would want to focus on the product itself, like the varieties of the products, or just the brand? Because that's going to be a different demographic that we're going to look into. Let's say, for example, we're going to create a social video, right? A social media video. What is the goal of the social media video want? Is it one, they want more franchisees? Two, they want more customers? Or three, they want to showcase their products, their variety of products? Or maybe there's other options as well. But what we need to know first of all is, at the discovery call, we need to know what they said about their goals are. I asked that question to the client. Whatever we create in the campaign, video, social video, anything, we're targeting to attract the end user, the customers, to make them happy. But the goal is to attract more franchises. So like what John said, the franchisee end result that they want is profit. And of course, in order to get profit, you need customers. So the wrong thing to do right now is to do a social video or do a KV that only attracts the franchisees. Right? I think what you said was correct. Yeah, the thing that I'm mentioning is that we need to promote the three areas, right? We need to promote for the campaigns, by the campaigns, doing campaigns. One is for the partner, right? The partner. Another one is the franchisees. Another is the end user. So we need to find the strategy how to promote all these three sectors through this campaign. So what will be the strategy? Then we put animations and say highlight animations and some instructions and say like, these are the for the customers, how they can come and get benefit, and these ones are the areas where the franchisees would get the direct income, indirect income, whatsoever benefit in one visual, in a mock-up. Then I think we can really pitch back to the brand that this is what we propose to cater both of the market on the same time. We can, empower the young Thai business owners or entrepreneurs to do something like this kind of things. But I think it's a holistic approach that we need, that ecosystem that we can build up as a happy ending, like, everyone's going happy, connected or something like that. But we would like to focus this video or this campaign for the end user. If we were to create the social content like commercial or video or stuff, I want to understand more on their target audience. Like what is the thing we are looking at, right? What is the mood and tone we are
going to deliver, right? We have to do research more on that. Then we have to come up with the theme that we have to like focus on, right?